Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ҫуртсене пӑхса тӑракан компанисен рейтингӗпе паллаштарӗҫ. Мариупольте пурӑнакансем чӑвашсене тав тӑваҫҫӗ. Республикӑри строительсем кунти вунтӑватӑ ҫурта йӗркене кӗртеҫҫӗ. 19 вакунран тӑракан пуйӑс Шупашкарта та чарӑнчӗ. Аслӑ Устюгри Хӗл Мучи ҫӗршыври ачасемпе тӗл пулас тесе юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗнченех ҫула тухнӑ. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ҫуртсене пӑхса тӑракан компанисен рейтингӗпе 2023 ҫул пуҫламӑшӗнче паллаштарӗҫ. Кун пирки тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫуртсене пӑхса тӑракан компанисен рейтингне ҫулталӑк каялла туянакансен прависене хӳтӗлемелли координаци канашӗнче хатӗрлеме ыйтнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев управляющи компанисем хӑйсен ӗҫ-хӗлне нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансен шучӗпе пурнӑҫлаҫҫӗ терӗ. Чи кирли – саккуна пӑхӑнса тӑрӑшмалла. Кашни ӗҫ уҫӑ та тӗрӗс пулмалла. Ҫынсен управляющи компанисен ӗҫ-хӗлне хаклама иккӗленӳ пулмалла мар, терӗ республика ертӳҫи. Управляющи компанисен ӗҫ-хӗлне хаклама Чӑваш Енре кӑҫал пуш уйӑхӗнчен онлайн мелпе ыйтӑм иртет. Ҫапла майпа республикӑра пурӑнакансем организацисен ӗҫ-хӗлне тӳрремӗнех хаклаҫҫӗ. Регионти патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫи Виктор Кочетков нумай хваттерлӗ ҫуртсене тытса пырас енпе предпринимательлӗх ӗҫ-хӗлне пурнӑҫлама лицензи ӗҫӗсен вӑхӑтне тӑсма 125 заявлени пӑхса тухнине каларӗ. 112 лицензие тӑснӑ, тепӗр 13-шне ӗҫлеме ирӗк паман. Йӗркене пӑсни, асӑрхаттарусене тимлеменни хӑш-пӗр компание йывӑрлӑх умне кӑларса тӑратнӑ та. Пултаруллӑ та тӑрӑшуллӑ пуҫару тума ӑнтӑлакан ӑсталӑхӗпе хастарлӑхне палӑртма шӑпах ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурс пулӑшать. Унӑн тӗллевӗ патшалӑх ертӳлӗхӗн ӗҫне лайӑхлатасси, социаллӑ пурнӑҫпа экономика, общество, политика тытӑмне пуҫаруллӑ ҫынсене явӑҫтарасси. Кӑҫалхи конкурсра та тӗрлӗ предприятинче ертӳҫӗ тивӗҫне виҫӗ ҫулран кая мар тӑрӑшнӑ ӗҫченсем тупӑшрӗҫ. Ҫакӑ унта хутшӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурс пултаруллӑ та тӑрӑшуллӑ, пуҫару тума ӑнтӑлакансен ӑсталӑхӗпе хастарлӑхне палӑртма пулӑшать. Чӑваш Енре вӑл 2020-мӗш ҫултанпа иртет. Ку таранччен унта пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Кӑҫал тупӑшӑва 178 ҫынран заявка ҫитнӗ. Вӗсем тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хураҫҫӗ: услам, культура, наука тата ытти те. Ҫӑраллӑ ертӳҫӗ куҫӑмсӑр майпа ӑмӑртӑва хутшӑнсан вӗсенчен 90-шӗ ҫурма финала тухнине палӑртнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян республика умӗнче ҫӗнӗ тӗллевсем пулнине, вӗсене пурнӑҫлама вара пултаруллӑ та ӑста ҫынсем кирлине каларӗ. Конкурса хутшӑнса эсир ҫӗнӗлӗхе пӗлес тесе тӑрӑшнине, пур ҫӗре те ӗлкӗрнине, пурнӑҫ таппипе пӗр тан утнине кӑтартса паратӑр, терӗ Олег Алексеевич. Чӑваш Ен ертӳҫи ҫавӑн пекех ку конкурс хӑйне майлӑ тупӑшу пулнине, унӑн пӗтӗмлетӗвӗ хыҫҫӑн ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Республикин ертӳлӗх ушкӑнне кӗртнине каларӗ. Паллах, ӑста ертӳҫӗсен черетлӗ тӗл пулӑвӗнче ушкӑнсен проекчӗсене те пахаларӗҫ. Тӗрлӗ мастер-класс, тренинг йӗркелени те ӗҫре самай пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. 2025-мӗш ҫул тӗлне Чӑваш Енре виҫӗ шкул хута яма палӑртнӑ. Пӗлӳ ҫурчӗсен строительствине ҫирӗплетсе Прошкола пӗрлешӳпе строительство организацийӗсем килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Шупашкарти Солнечный микрорайонта, Кӳкеҫре тата Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗнӗ шкулсем хута яма палӑртаҫҫӗ. Конкурс тӑрӑх регионти виҫӗ компани проект тата строительство ӗҫӗсене тума тивӗҫнӗ. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче килӗшӳ алӑ пуснӑ. Концессин тӗп условийӗсенчен пӗри шкулсене 2024 ҫулхи раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗччен туса пӗтермелле. Раҫҫей Правительствин йышӑнӑвӗпе строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлама федераци хыснинчен 3 миллиард тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Донбасра Чӑваш Республикинчи строительсем нумай хутлӑ ҫуртсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Паян вӗсем Мариупольте тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен ҫулталӑк вӗҫлениччен 14 ҫурта газ, ӑшӑ, шыв, электричество парса пӗтермелле. Мариупольти ҫуртсене йӗркене кӗртнӗ ҫӗрте паян Чӑваш Енрен 400 ытла строитель ӗҫлет. Республикӑри ушкӑна шанса панӑ 14 ҫуртран тӑваттӑшне сӳтсе ҫӗнӗрен ҫӗклемелле пулать. Ыттисенче вара ҫулталӑк вӗҫлениччен кӑҫал палӑртнӑ ӗҫсене вӗҫлемелле. Ҫитес ҫул вара ҫурт тулашне хитрелетсе картишсене хӑтлӑлатмалла пулать. Юсав пыракан ҫуртсенче пурӑнакан строительсене тав сӑмахӗ ҫеҫ калаҫҫӗ. было очень тяжелое положение. Окна были все побитые, было очень холодно. Потом воды тоже не было. Сейчас, в настоящий момент, приехали к нам ребята, поставили нам окна, поменяли батареи. У нас стало тепло, все у нас хорошо в настоящий момент. Мы рады, что нам помогли. Куславкка районӗнчи чӗмсӗр чикӗсем ҫӗклекенсене халалласа лартнӑ мемориал комплексӗнче яланах ҫынсене курма пулать. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин председателӗн ҫумӗ Шалбан Караол та унта пулса курчӗ. Таврана каҫ сӗмӗ ҫапсан комплексра тата та илемлӗ. Кашни района халалласа лартнӑ стеллӑран тухакан сарӑ хӗрлӗ ҫутӑсем куҫа илӗртеҫҫӗ. Туристсемпе хӑнасене кунта час-часах курма пулать. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин председателӗн ҫумӗ Шалбан Караол та чӑвашсем ырӑ ӗҫ пуҫарнине, ҫак вырӑна ҫӗршыври пур ачана та кӑтартмаллине каларӗ. Ачасене предметпа кӑсӑклантарасси, педагогика енӗпе пӗлӗве тӗрӗслесси, урокри лару-тӑрӑва уҫӑмлатасси. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче «Эпӗ пулас вӗрентекен» регионсен хушшинчи конкурс иртрӗ. 12-мӗш хут иртекен ӑмӑртӑва педагогикӑри 10 аслӑ шкулти 37 студент хутшӑнчӗ. Вӗсенчен 12-шӗ финалта тупӑшрӗҫ. Для каждого химия выглядит по-разному. Для кого-то химия – это то, что сейчас на экране, сериал Breaking Bad. Для кого-то же химия – это химическая завивка волос. Но я не могу сказать, что это неправда, ведь химия на самом деле везде. Андрей Баранов Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пиллӗкмӗш курсра вӗренет. Вӑл химипе биологи вӗрентекен профессине алла илет. Ачасене те ҫак предметсене юратма вӗрентесшӗн каччӑ. Эпӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пӗтернӗ хыҫҫӑн шкулта ӗҫлеме палӑртатӑп. Конкурсра илнӗ опытпа ӑсталӑх мана ҫак ӗҫре пулӑшасса шанатӑп. Ӑсталӑх конкурсӗн финалӗнче 12 студент тупӑшрӗҫ. Вӗсем тӑватӑ аслӑ шкултан пухӑннӑ. Александра Лось Воронеж хулинчен ҫитнӗ. Вӑл Шупашкарта пӗрремӗш хут. Чӑваш Ен тӗп хулине вӑл татах ҫитессе шантарать. Ун чухне Александра вӗрентекен шайӗнче килме палӑртать. Виҫҫӗмӗш курсра вӗренекен пике кирек мӗнле кӗвве те выляса пама пултарать. Ҫак конкурса хутшӑнни ӑна ҫӗнӗ туссем тупма, ӑсталӑха ӳстерме пулӑшасса шанать вӑл. Ку конкурс питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗреннӗ чухне, профессине алла илнӗ чухне студентсен аталанма майсем туса памалла. Май тӑвасси вӑл, паллах, ӑмӑртуран килет. Ытларах студентсем тӗрлӗ ӗҫлӗ конкурссене хутшӑннинчен. Ҫав шутрах ӗнтӗ професси конкурсӗ те питӗ пысӑк вырӑн шай ҫӗклесе тӑрать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ӑмӑртура хӑйне кӑна мар, ыттисене курса малалла аталанма вӑй-хӑват парать. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп ҫак конкурса пирӗн студентсемсӗр пуҫне ытти педагогика университетӗнчен килнӗ студентсемпе хутшӑнса калаҫса ӑмӑртни, вӗсемпе хушшинче лайӑххисене палӑртни питӗ пысӑк ӑнӑҫу пама пултарать тесе шутлатӑп профессине алла илнӗ ҫӗре. Андрей Баранов конкурсра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Александра Лось вара профессине пӗрремӗш утӑм номинацинче ҫӗнтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа Патӑрьел районӗнче Турханта Алексей Кокель ҫуралнӑ тӑван ялӗнче чӑвашсен профессиллӗ сӑнарлӑ ӳнерҫӗ йӗркеленнӗренпе 110 ҫул ҫитнине халалласа ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртнӗ. 1912 ҫулта Алексей Афанасьевича Раҫҫей империйӗн ӳнер академийӗ живопиҫ ӳнерҫи ятне панӑ пулнӑ. Чӑвашсен профессиллӗ ӳнерӗ Алексей Кокель ятӗнчен пуҫланать тесе палӑртаҫҫӗ патӑрьелсем. Ҫак пулӑма халалласа ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ йӗркеленӗ. Чӑвашсен сӑнарлӑ искусствин никӗслевҫине, паллӑ педагога, общество деятельне Алексей Кокеле халалласа Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ҫулсерен пленэр иртет. Кӑҫал ӑна 15-мӗш хут йӗркеленӗ. Вӑл туслӑхпа ҫураҫулӑх палли пулса тӑчӗ тесен те йӑнӑш мар. Ҫӗршыври регионсене кӑна мар, патшалӑхсене те, ҫав шутра Украинӑпа, Беларуҫпа, Кыргызстанпа ҫыхӑнтаракан туслӑх кӗперӗ вырӑнӗнче. На малой родине великого отечественного художника. Тӗрлӗ ҫӗршыв, тӗрлӗ халӑх ҫынни паллӑ ӳнерҫӗн пӗчӗк тӑван ҫӗршывӗнче пухӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра ку питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Пӗтӗм тӗнчене эпир пӗрлӗхре пулнине кӑтартма пултаратпӑр. Пирӗн культура яланах тӗнче шайӗнче пулать. Шкул ачисем, ял ҫыннисем те ҫулсерен Алексей Кокеле халалланӑ пулӑмсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Чылай ӗҫре вӗсен сӑнӗсене, Патӑрьел илемне курма пулать. Алексей Афанасьевич Кокель хӑйӗн профессиллӗ професси дипломне илнӗренпе 110 ҫул. Чайник картина унӑн пӗрремӗш профессиллӗ ӗҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак кун вӑл пирӗншӗн питӗ сумлӑ тесе калас килет. Кокель ячӗн те малалла та аталанса пытӑр. Алексей Афанасьев пирӗн патра ҫуралса ҫуралнӑшӗн эпир тӗлӗнмеллех те савӑнатпӑр, хӗпӗртетпӗр. Ҫавна пула тӗрӗссипе ӗнтӗ Турхан пирки те нумай енре, нумай ҫӗршывра пӗле пуҫларӗҫ. Ну, ҫакӑнта каласа хӑварасшӑн, тав сӑмахӗ ҫав тесе хускатса йӗркелесе туса пыракансене. Кӑна нимле те аса илтермесӗр пулма пултараймастӑп. Пирӗн Лев Пантелеймонович Кураков пирки ӗнтӗ ун йывӑр пӗлсем пултӑр. Владимир Александрович Васильев пирки вӗсем хускатса яман пулнӑ пулсан ҫаксем ӗҫсем туса пӗтместчӗ пуль ӗнтӗ. Туса хуни пӗрре дом усадьби пирки эпир манса кайман. Ҫак карпирсене мӗнле калас аталантарса йӗркелесе ярасшӑн. Ку ҫак объекта темелле пирӗн Патӑрьелӗнчи турист маршрутне те кӗртнӗ ӗнтӗ. Турханти вӑтам шкулта вӗренекенсем сумлӑ хӑнасене вара пленэрта хатӗрленӗ ентешсен сӑнӗсем куравпа паллаштарчӗҫ. Патӑрьел районӗнчен республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Олег Цыпленков. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарни республика урамӗсенче кулленех палӑрать. Чӑрӑшсем, тӗрлӗ тӗспе ялкӑшакан ҫутӑсем тавралӑха асамлӑх сӗмӗ кӗртеҫҫӗ. Аслӑ Устюгра пурӑнакан Хӗл Мучи те ҫак кунсенче пысӑк ҫул ҫӳреве тухнӑ. Вӑл ҫӗршывӑн кашни тӑрӑхне ҫитсе килме тӑрӑшать. Вырсарни кун шур сухаллӑ асамҫӑ юмахлӑ пуйӑсӗпе Шупашкарта та пулчӗ. Аслӑ Устюгри Хӗл Мучи ҫӗршыври ачасемпе тӗл пулас тесе юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗнчех ҫула тухнӑ. Вӑл ҫӗр хулана ҫитсе килме тӗллев лартнӑ. Раштав уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче чарӑнчӗ вӑл. Шур сухаллӑ асамҫӑ хӑйӗнпе пӗрле юлташӗсене те илсе килнӗ. Вӗсем пӗчӗккисене чӑн-чӑн уяв йӗркелесе пачӗҫ. Юрларӗҫ, ташларӗҫ, тӗрлӗ вӑйӑ вылярӗҫ. Хӗл Мучи пуйӑсӗ вара ачасене ҫеҫ мар, аслисене те тыткӑнларӗ. Вӑл 19 вакунран тӑрать. Зимой и летом стройная, зеленая была. Асамлӑ пуйӑс Шупашкарта 5 сехет ытларах пулчӗ. Малалла вӑл Мари Эл Республикин тӗп хулине ҫул тытрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Светлана Денисова. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса килет. Уяв сӗтелне пуянлатма Камчатка пулли пулӑшать. Белуга, кижуч, тунец, палтус, нерка, чавыча. Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче ҫынсем тавара черет тӑрсах туянаҫҫӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар. Питӗ лайӑх пулӑ. Тутлӑ, полезно, ҫимелле. Лайӑх обслуживать тӑваҫҫӗ, культурно, улталамаҫҫӗ. В общем, пурне те илме сӗнетӗп. Илсе ҫиме. Пӗрре ҫиме пуҫласассӑн урӑх чарӑнма май ҫук ниҫтан. Юрий Сталев Камчатка пуллине пӗрремӗш хут туянмасть. Чылай мар пулин те кашнинчех илет. Тӗрлӗ микроэлементпа пуян пулӑсем организма усӑллӑ пулнине калать Юрий Васильевич. Ҫакна шур халатлисем те палӑртаҫҫӗ. Вӗсем чӗре тытӑмне сыватаҫҫӗ, иммунитета, шӑм-шака ҫирӗплетеҫҫӗ, пуҫа хӑвӑртрах ӗҫлеттереҫҫӗ. Ятарласа Козловкӑран, Куславкка хулинчен ҫак пулла илме килтӗм. Усӑллӑ, тӗрлӗрен минералсем нумай. Эпӗ ӗнтӗ саккӑрмӗш хут килетӗп ҫак пулӑна илме. Мана ҫак пулӑ питӗ килӗшет, питӗ тутлӑ. Пурне те ҫак пулла килсе илме сӗнетӗп. Камчаткӑри пулла Чӑваш Енре пурӑнакансем юратаҫҫӗ. Паха енӗсене упраса хӑварас тӗллевпе ӑна кӑштах шӑнтаҫҫӗ. Ҫур утравран ӑна Чӑваш Ене тӳрремӗн турттараҫҫӗ. Очень вкусная икра, крупнозернистая, обратите внимание, прям зернышко к зернышку. Это гордость Камчатского края, детишкам, беременным. Она богата витаминами и микроэлементами. Как раз и корочку к праздничному столу, корочку можете заморозить. Икра илме килтӗм те икрине илтӗм халӗ. Питӗ лайӑх, аван, обслуживать тӑваҫҫӗ питӗ лайӑх. Илемлӗ калаҫаҫҫӗ. Япалисем те нумай. Чӑнах та, кунти сентресем ҫинче 37 тӗрлӗ пулӑ вырнаҫтарнӑ. Тӗтӗмленӗ чухне пулла ҫирӗк, чие улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тӗтӗмӗ пылак шутланать. Тӑварланӑ ҫимӗҫ те кашнинех илӗртет. Чавычӑна туянакансем питӗ йышлӑ. Чавыча илтӗм, слабосоленый, малосоленый. Очень вкусный, жирный, я ее раньше покупала. Витаминлӑ апат организма тӑтӑшах кирлӗ. Вӑл Камчатка пуллинче чылай. Пӗрре туяннисем кунта тепре те килеҫҫӗ. Камчатка пуллине Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче вырсарни кунччен, раштав уйӑхӗн 11-мӗшӗччен туянма пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.